Aina rohkem koole ja õpetajaid kasutavad uut häirekella rakendust e-koolis. Rakendus aitab klassi juhatajatel ja kooli tugispetsialistidel tuvastada ja märgata õigel hetkel ohumärke, millal õpilane vajab abi ja tuge, et ei tekiks koolist välja langemise ohtu. Ja selle mõte on siis see, et kogutakse klassi juhatajale täpselt kokku ühte kohta kõik häired, me nimetame seda siis häirekellaks, mis siis paistab süsteemist välja, mida õpetajad on lisanud, et mis võiksid olla päästikud näiteks õpilase välja langemise kohta. Häired või päästikud luuakse e-koolisüsteemis vastavalt puudulikele hinnatele, keskmise hinde langusele, puudumistele, hilinemistele ja märkustele. Kui kujuneb siit välja muster, siis kuvatakse need klassijuhatajale, kes siis saab nendega tegeleda. Tallinna Saksa Gümnaasium on üks koolides, kus häirekell on kasutusel. HEV-koordinaator ja sotsiaalpedagoog Pille Korsten ütleb, et rakenduse abil on õnnestunud tuvastada puudumiste süsteemsust, mis on seotud kindlate ainetega. Näiteks üks laps meil keeldus minema ujumistundi ja hakkasime rohkem nagu seda märkama, et see tuleb ikka ainult ujumisest. Ja lapsega rääkides siis selgus, et laps on ennast lõikunud. Ja ei teadnud seda ka lapse vanemad ja nii sai ka tegelikult väga palju lahendada lapse jaoks juba probleeme juba eos. Häirekella rakenduse idee taga on mõttekoda Praxis, kelle sooviks on tegeleda koolist väljalangevuse suure arvuga ning toetada laste õpingute jätkamist. Meie erinevad analüüsid näitasid, et Eestis on päris suur hulk selliseid gümnaasiumiõpilasi, kes jätab oma gümnaasiumiõpingud pooleli. Ja mõned nendest küll naasevad kooli, lõpetavad oma õpingud ka hiljem, aga päris suur hulk on ka neid, kes tegelikult kooli tagasi ei naase ja oma õpingud ei lõpeta. Ja miks see omakorda on probleem, on see, et nad muutuvad sotsiaalmajanduslikus mõttes haavatavamaks, kindlasti väheneb nende konkurentsivõime.